Кадерле укучылар, ата-әсәләр һәм укытучылар. Республика башлыгы Ради Хабиров указына ярашлы, Мәгариф министрлыгының буйрыгына һәм гимназияның буйрыгына ярашлы, бүген без һеҙҙең менән дистанцион уҡыу башлайбыҙ. Әлбиттә, ул һеҙҙең өсөн дә, беҙҙең өсөн дә яңы. Ләкин уҡытыусылар коллективы быға ентекле әҙерләнде. Дистанцион уҡытыу тураһында тулы информацияны гимназиябыҙҙың официаль сайтында таба алаһығыҙ. Унда норматив документтар, дәрестәр теҙмәһе, уҡытыусыларға, уҡыусыларға һәм ата-әсәләргә кәңәштәр, төрлө мәғлүмәттәр бирелгән. Дистанцион уҡытыуҙа Учиру, Я-класс, Рәсәй электрон мәктәбе һәм башҡа платформалар ҡулланыласаҡ. 3-нче Б һәм 3-нче В кластары iTeach платформаһында апробация уза. Барлыҡ уҡыу-уҡытыу һәм тәрбиә эше Элжур АИС системаһы, Zoom, электрон почта һәм WhatsApp аша барасаҡ. Онлайн дәрес ҡарар өсөн электрон дневникка үҙегеҙҙең пароль логинығыҙ аша керә алаһығыҙ. Әгәр ҙә инде онотһағыҙ, һеҙгә ярҙамға класс етәксегеҙ бар. Класс етәксеһе ул һеҙҙең беренсе кәңәшсегеҙ ҙә, ярҙамсығыҙ ҙа. Үҙегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ менән бүлешегеҙ. Өйгә эште ваҡытында эшләүегеҙҙе һорар инем, ҡәҙерле уҡыусылар. Уның тикшереү ваҡыты сайт графигына ҡуйылған. Өйгә эште электрон дневникта, электрон почта аша ебәрә алаһығыҙ. Уҡыусылар, интернет селтәре сикһеҙ. Онотолоп китмәйек. Дистанцион уҡыуҙы уйын итеп ҡабул итмәйек. Уҡыуға етди һәм талапсан булайыҡ. Уҡыу сифатының торошона уҡыусылар һеҙ ҙә, ата-әсәләр һеҙ ҙә һәм беҙ уҡытыусылар ҙа яуаплы. Шул уҡ ваҡытта уҡыусылар ябай ғына гигиена талаптарына ла иғтибар итегеҙ. Көн режимына, ваҡытында тороу, ваҡытында йоҡларға ятыу, бүлмәне елләтеү, күҙгә һәм тәнгә гимнастика яһау, уҡыу урынын таҙа тәртиптә тотоу ул һеҙҙең бурысығыҙ. Хөрмәтле ата-әсәйҙәр, дистанцион уҡытыу буйынса һәм башҡа һорауҙарығыҙ буйынса һеҙ беҙгә, класс етәкселәренә, директор урынбаҫарҙарына һәм миңә мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Балаларға күмәкләп ярҙам итәйек. Уңайлы шарттар, дөрөҫ туҡландырыу, интернетта уҡыу ваҡытының контролде тотоу ул һеҙҙең бурысығыҙ. Ҡытыршылыҡтар тыуһа, интернет яйлаһа, сабыр, бер-беребеҙгә итәғәтле, ихтирамлы булып ҡалайыҡ. Бергәләп бар ауырлыҡтарҙы ла еңербеҙ. Өйҙә булайыҡ. Өйҙән дистанцион уҡыйыҡ. Һау-сәләмәт булайыҡ. Яратҡан гимназиябыҙҙа осрашҡанға тиклем.